kasih sayang Allah. Maka ketika itu tidak dengan cara membunuh, tapi dengan cara apa? Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling eloknya adalah mandi taubat. Mandi taubat macam mana? Macam mandi orang yang maaf-maaf selepas haid, uzur, selepas bulan, selepas. Ada beberapa mandi. Ada mandi masuk Islam, ada mandi lepas sihat daripada gila, ada mandi lepas uzur, ada mandi wiladah melahirkan anak, ada mandi junub. Maka mandi taubat, basah semua dari ujung rambut hingga ke ujung kaki, niatnya mandi taubat. Ma min muslimin, kalau ada orang yuznibu dzamban, silah, salah, khilaf, minum khamar, berjudi, berzina, na'udzubillah, kemudian dia bertaubat, didahului dengan mandi. Selepas itu dia berwudu, selepas itu dia solat sunat taubat 2 rakaat. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala, summa yastaghfirullah. Selepas itu dia minta ampun kepada Allah. Illa ghafarallahu lah, Allah akan mengampunkan segala dosa-dosanya. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang diampunkan Allah dosa-dosa kita. Allah merahasiakan. Tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuha, tak ada yang tahu siapa dapat haji mabrur, tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta, tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Begitu kata Imam Ibnu Katsir dalam muqaddimah surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kenapa? Supaya kita tetap takut, khawatir, cemas. Saya Abdul Samad Al-Fakir merasa khawatir, jangan-jangan sembahyang saya belum diterima Allah, jangan-jangan taubat saya belum diterima Allah, jangan-jangan saya belum dapat Lailatul Qadar, jangan-jangan saya belum mendapatkan haji mabrur. Ada rasa takut, ada rasa cemas, ada rasa khawatir. Tapi di balik itu ada raja, ada harap. Selalu berharap kepada Allah. Kita mendekati Allah seperti seekor burung yang terbang dengan 2 sayap. Sayap yang pertama khauf, takut. Sayap yang kedua raja, harap. Kalau terlampau takut, kita stres, kita depresi. Kalau terlampau berharap, kita terlalu melupakan dosa. Maka yang paling elok adalah seimbang antara takut dengan harap. Maka kita tidak disuruh membunuh diri, kita tidak disuruh mengambil pedang, menikam ke jantung, membunuh, memukul kepala orang. Tidak. Kita cukup dengan mandi taubat, sembahyang sunat taubat, solat sunat taubat, memperbanyak istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sependek-pendek istighfar. Yang paling panjang Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang sangat-sangat panjang. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Datang seorang Yahudi, dia banyak dosa, dia berzina, dia minum khamar, dia membunuh, semua dosa dia lakukan. Lalu dia datang kepada pendeta Yahudi. Wahai Tuan, pendeta Yahudi, saya sudah membunuh banyak orang, 99 orang sudah saya bunuh. Saya minum khamar, saya berjudi, saya berzina. Apakah Tuhan menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, taubat kamu tidak diterima Tuhan, kamu mesti. Lalu apa kata dia? Kalau begitu engkaulah yang ke-100. Maka genaplah 100 orang dia bunuh. Dalam Islam, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah tidak menerima dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dosa selain itu diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilahi anta maksudi, engkau yang kumaksud, wa ridhaka matlubi, ridhamu yang kami cari ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Dosaku banyak, dosa mata, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki, dosa hati, dosa pikiran. Wala aqwa ala naril jahim.
tapi aku juga tak sanggup, tak mampu, tak kuat masuk neraka. Dzunubi mithlu a'dadir rimali, banyak buih di laut, banyak pasir di pantai, lebih banyak lagi dosaku ya Allah. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi, tapi saya yakin ampunanmu lebih luas daripada dosa. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, inna rahmati, kasihku, sayangku, cintaku, sabaqat ghadabi, lebih mendahului murka. Maka dalam Islam, siapapun yang pernah silap, siapapun yang pernah salah, siapapun yang pernah berdosa, ketika dia bertaubat, at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah, orang yang bertaubat macam tak pernah berdosa, diampunkan Allah. Kita hanya berharap, kenapa taubat itu disebut dengan taubat nasuha? Nasuha sama seperti orang yang mengambil madu lebah di tengah hutan. Datang orang memanjat ke atas kayu tualang, lalu dia cabut pedangnya, dia potong sarang lebah. Selepas itu lilin lebah jatuh, ditampung dengan kain yang tipis, ditapis, tersangkut semua sampah di kain yang tipis. Ranting kayu tersangkut, anak lebah tersangkut, lilin lebah tersangkut. Yang keluar, yang tertapis adalah madu lebah yang original, yang manis, yang baik, yang penyembuh, yang menjadi obat. Begitulah taubat nasuha. Kita banyak sampah